Yo te traigo. En serio, tranqui, que ahora yo me llevo la gloria. Ey, en serio, a vos te va a quedar en la memoria. No hablo de leyenda ni de otros raperos de vieja escuela, porque mi nombre quedará marcado en la historia. Hay muchas cosas que tú nunca tendrás, porque sabes que contra mí ahora ya te cargas. Me viste polenteado un poco y ya hablaste por detrás, pero ¿qué se siente tenerme enfrente y que ella te pueda ganar? Querés ser una leyenda, pero te faltan años. Y sabes que tengo el diseño, vos no aprendiste niño. Yo te lo digo porque voy a paño. Vos no tenés empeño y todavía contra mí yo soy Ronaldinho. En serio, soy una leyenda extrema. Que vos no sepas que mi rap en el momento puede ser que te mate y no hable. Yo tengo el emblema, nena. En serio, a este MC yo lo parto. En serio, a este MC yo lo parto. Estamos hablando de leyenda. Miraste la película y te pusiste a llorar en medio del cuarto. Ey, no entendés nada en esta... Hermano, me parece en el rap me das lástima. Estás diciendo hacer tu historia propia, pero te diste cuenta que estoy en el top 1 leyendo páginas. Me estabas buscando ahí, aparecía mi nombre, dijiste lo quiero pasar, pero por lágrimas se están cayendo de los ojos. Pero no era lágrima, era sangre. Hermano, me parece en esto escojo. Ey, no estoy hablando de leyendas, pero vos sos un mito y espero que vos me entiendas. Se te huela el humito, hermano, para arriba, porque con estas rimas te dejo en las cuerdas. Haciendo vueltas, chucha. Meme. Y el orto de Mirá para atrás, te estoy mostrando la salida. Drog, me parece que de esta batalla él sale sin vida. Estamos hablando de la voluntad. Yo tengo la fuerza de voluntad para levantar caída, que no queden las penas. Te corre por las venas, es la sangre que después en el tiempo se vuelve nítida. Ey, pero me parece que vos no entendés que tu voluntad para el rap se quedó repetida, como todos tus sacotes en batalla, como las que le tirás al MM y sos un canalla. No importa si vos tenés voluntad, porque si te levantás yo te bajo solo con la raya que levante para vos capaz. Si se la compras al Jorgito, el Daisy te dice, Drog, vamos a tomar. Y vos le decís, tengo voluntad, solamente quiero tomar yo y aguante la amistad. Ey, yo te voy a dominar, en serio, que ahora con mis rimas vomitas. Vos en voluntad para seguir tus sueños sos Molly Hawk, y yo con mi voluntad de seguir mis sueños me llaman Tony Hawk. Es muy distinto, bro, yo tengo voluntad para rapear, y cuando estoy con los compas es algo que se puede mostrar. Si la voluntad la buscamos día a día, cada segundo, entonces ¿por qué hablar de cosas que no pudiste superar? Primero tienes que superarte a vos mismo, y la voluntad no veo porque vos tenés egocentrismo. Así que no me digas eso, porque yo tengo voluntad para pegarte una patada en el pecho y tirarte al abismo. En serio tengo la última, que lástima. Decir que me tenés lástima, agarra un cuchillo y se lástima. Es muy distinto, en serio paso páginas, salen lágrimas, pero era porque estaba fumando sátiva. Con voluntad estamos re conciencia. Que Dios dice los reyes. 3, 2, 1. Ah, 4x4. Ahora 4x4 hablando. O una fila que la final, vale, vamos. ¡Díselo! En serio, ey, ahora yo siempre te voy a matar. Si sabes que con la rima y verbo yo me puedo iluminar. Entre nosotros hay una cosa muy distinta, que vos sos NSB, pero en la pista este no sabe brillar. Ey, te estoy viendo cómo salen tus coágulos, hermano, en serio vos solo mirás los triángulos. El Drog me viene de Seven Park, pero estoy dando vueltas a sus 7. Me sirve para medir los ángulos. Hey brother, pero esto sale de repente, no miro los triángulos porque el tercero rojo lo tengo en la frente. A vos no te sale si sabes que mi rap es más coherente y vos tan solo sos respaldado por gente. Hey,
Callate ya, hermano, me parece que a vos te tiemblan las cachas. Estás diciendo que tenés un tercer ojo, sos como Ten Shin Han, perdiendo en el torneo primero con Yamcha. Perdiendo en primera con Yamcha. En serio, ahora se te viene la avalancha. Decís que a mí me tiemblan las cachas, pero a vos te tiembla el alma cuando nos metemos en esta cancha. Hey hermano, si yo gané porque esto quiso, me decís la avalancha, estás girando de frío en el piso. Estás haciendo que todo se vuelva frío, pero el ambiente está tibio porque este en sí lo hizo. Hey, pero sabes que sale caliente, en serio, si mi estilo sale de repente. Hey, este ya la lía, lo que tengo fría es la mente, pero a vos no te sale pariente. Hey, vos te estás temblando, hermano, me parece que vos me estás irritando. Me estás diciendo que tenés la mente fría, no, tenés los pies fríos y las piernas te están temblando. 5, 4, 3, 2, 1. Se la llevan SB.